ሰላም ብያለሁ ውድ ተማሪዎች ሀብታሙ ለገሰ ነኝ ከሀረማያ ዩኒቨርሲቲ የቢዝነስ እና ኢኮኖሚክስ ኮሌጅ የኢኮኖሚክስ ትምህርት ክፍል በዚህ ኢኮኖሚክስ ኤንድ ማቴማቲክስ ባይ ሀብታሙ በተሰኘው የዩቲዩብ ቻናል ላይ እስካሁን ድረስ ኢንትሮዳክሽን ቱ ኢኮኖሚክስን ማይክሮ ኢኮኖሚክስን ማክሮ ኢኮኖሚክስን እና ኢኮኖሜትሪክስ እንዲሁም ደግሞ በቀጣይ ማቴማቲክስን ሌክቸር ቪዲዮዎችን የሰራውን እየለቀቅን አፕሎድ እያደረግን ያለ ነው። እናንተም እያያችሁት እንደሆነ በተለያየ መንገድ እየገለጻችሁልኝ ነው። ሶ ኢኮኖሜትሪክስን የመጀመሪያውን ቻፕተር በሶስት ፓርት ከዚህ በፊት ሰርተን ነበረ። ቻፕተር 2 ደግሞ የመጀመሪያውን ፓርት ለቀን ነበረ። ስለዚህ ዛሬ ለመጀመሪያ ጊዜ እያያችሁ ያላችሁ ተማሪዎች ዲስክሪፕሽን ላይ ከዚህ በፊት የነበሩትን ሌክቸር ቪዲዮዎች ሊንካቸውን ማስቀምጥላችሁ ነው የሚሆነው። ሶ እስካሁን የሰራናቸው ያሉ ሌክቸር ቪዲዮዎች እየተመቿችሁ እንደሆነ በተለያየ መንገድ እየነገራችሁኝ ሀሳባችሁን እየገለጻችሁ ነው የሚገኘው። ወደፊት ይቀጥልበት። እኛ ያለነው ቻፕተር 3 ቻፕተር 4 ነው። ስለዚህ ፈጠን አድርጋቸው ያላችሁኝ ነው። በቻልኩት መጠን እየሞከርኩኝ ነው። ከእናንተ የሚጠበቀው በቅንነት ቪዲዮዎቹ እየተመቿችሁ ከሆነ ላይክ ማድረግ፣ ሼር ማድረግ እንዲሁም ደግሞ ሰብስክራይብ ማድረግ ነው ማለት ነው። በተለይ ደግሞ ለጓደኞቻችሁ ሊንኩን በፌስቡክ ሊሆን ይችላል፣ በቴሌግራም ሊሆን ይችላል፣ በሌሎች ሶሻል ሚዲያ ፕላትፎርሞች ተጠቅማችሁ ሊንኩን ሼር በማድረግ ለጓደኞቻችሁ እንድታካፍሉን በዚሁ አጋጣሚ እንጠይቃችሁ እወዳለሁ። ሶ ከዚህ በፊት በነበረው የመጀመሪያው ሌክቸር ቪዲዮ ቻፕተር 2 የመጀመሪያው ሌክቸር ቪዲዮ ላይ ስለ ሪግሬሽን አውርተን ነበረ። ሪግሬሽንን ዲፋይን አድርገን ነበረ። በመቀጠልም ሪግሬሽን እና ኮሪሌሽን መካከል፣ ሪግሬሽን እና ኮዛሊቲ መካከል ያለውን ነገር ለማየት ሞክረን ነበረ። ስቶካስቲክ እና ነን ስቶካስቲክ ሪሌሽንሺፕ አይተን ነበር ማለት ነው። ሶ ዛሬ በቀጥታ ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ላይ እና አስሩ የክላሲካል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል አሰምፕሽኖች ላይ ፎከስ አድርገን የምንሰራ ነው የሚሆነው። ሶ ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ነው የዚህ ቻፕተር አርዕሱ ራይት። ሶ ስቶካስቲክ ሪሌሽንሺፕ with only one explanatory variable is called simple linear regression model. ሶ አንድ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል እና አንድ ዲፔንደንት ቫሪያብል ካለን ራይት፣ አንድ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል እና አንድ ዲፔንደንት ቫሪያብል ካለን እና ሞዴሉ ደግሞ ሊኒየር ከሆነ ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል ይባላል ማለት ነው። so the term simple refers to the fact that we use only two variables, one is dependent and the other is independent. so እንደዛ ከሆነ ሲምፕል ሞዴል ነው ማለት ነው። ሊኒየር ስንል ደግሞ it refers to linearity in parameter. in parameter ስንል ምን እያልን ነው ማለት ነው? አልፋን እና ቤታን ማለታችን ነው ራይት። አልፋ እና ቤታ ፓራሜትር ነው የምንላቸው። እነዚህ አልፋ እና ቤታ ሊኒየር ናቸው። ስኩዌር የላቸውም ወይ ኪዩብ የላቸውም ወይ ሌላ ነገር የላቸውም ራይት። ምንም አይነት ኤክስፖነንት የላቸውም። ሶ ሊኒየር ናቸው ነው። ሶ ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ስንል ሲምፕል ነው፣ አንድ ዲፔንደንት እና አንድ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ነው ያለው። አት ሴም ታይም ደግሞ ሊኒየር ነው ማለት ነው። ሊኒየር ነው ማለት ነው። ሌላው እዚህ ጋር ማየት የሚኖርብን the true relationship which connects the variables involved is split into two parts. A part represented by the line, the population regression line, and a part represented by a random term or the error term, right? The error term. So እዚህ ጋር እንደምታዩት regression line አለን፣ regression line አለን። so regression line የሚያሳየው non-stochastic relation between x and y ነው ማለት እንችላለን ምናልባት። ነገር ግን in reality ግን ዳታ ሲሰበስቡ የምታገኙት ሪዛልት እዚህ ላይ ያርፍ ይችላል። there may be some kinds of deviation. ያ ዲቪዬሽን ኔጌቲቭ ሊሆን ይችላል። so ኤረሩ ኔጌቲቭ ነው ማለት ነው። ፖዚቲቭ ሊሆን ይችላል፣ ፖዚቲቭ ነው ማለት ነው ራይት። so ከሳምፕል የምትሰበስቡት በስካተር ፕሎት ነው ማለት ነው ሪፕሬዘንት የሚደረገው ማለት ነው። so the scatter or the observation the scatters of observations represents the true relationship between y and x. so actually true የሆነው relationship represent የሚደረገው በሪግሬሽን ላይኑ ሳይሆን በእነዚህ ነጠብጣቦች ነው ማለት ነው። ስካተሮች ከእያንዳንዱ ኦብዘርቬሽን የሰበሰባችሁት combinations of x and y ነው ማለት ነው right። x and y the dependent and independent variable ነው የሚያሳየው ማለት ነው። so the line represents the exact part of the relationship right። ቀደም ዛጋ ዲተርሚኒስቲክ ነው ለማለት የሞከርኩት ማለት ነው። exact relationship ነው። so x ን ቫልዩ ካወቃችሁ you are sure about the values of y if you are on the regression line right, on the regression line. That's why it says the line represents the exact parts of relationship and the deviations of the observation from the line represents
the random components of the relation, right? So any deviation from the line will be depicted or presented by the error term. So እዚህ ጋር እንደምናየው dependent variable አለን, right? A dependent variable አለን. So y is our dependent variable, right? Y is our dependent variable. So እዚህ ጋር ምን አለን? alpha plus beta xi አለን, right? So alpha plus beta xi. So this is the regression line, the regression line. So if there is no other variable over here, if the relationship is between the red and the green one, right? The dependent and the independent variable. So we'll have a kind of exact relationship. But in reality, there is what? There is a random variable, which is the error term, right? The error term. ስለዚህ እነዛ ስካተር ፕሎት ያደረግነው ነው ማለት ነው true or exact relation between x and y የምንለው ማለት ነው። so እዚህ ሲምፕል ሊኒየር ሪግሬሽን ላይ የምንፈልገው ምንድነው ማለት ነው አልፋ እና ቤታ right አልፋ እና ቤታን ወይ ደግሞ ኢንተርሴፕት እና ኮኤፊሺየንቱን right ስሎፕ ፓራሜትሩ ዲፔንዳንት ቫሪያብላችንን በደንብ right በተለይ ደግሞ ትክክለኛው ዲፔንዳንት ቫሪያብላችንን በደንብ የሚገልጹትን የመፈለግ ስራ ነው ማለት ነው የምንሰራው። So let's discuss about the Gaussian standard or classical linear regression model, right? So እዚህ ጋር እንደምታዩት classical ይላል። So classical የተባለበት ምክንያት በ1821 በጋውስ ዲቨሎፕ የተደረገ ስለሆነ ነው። So ከዛ ጊዜ ጀምሮ እንደ ኖርም እና እንደ ስታንዳርድ ነው የሚቆጠረው ማለት ነው right? እነዚህ አሰምፕሽኖች እንደ ኖርም እና እንደ ስታንዳርድ ነው የሚቆጠረው። So በዚህ ሌቭል የምናየው አሰምፕሽኖቹ ምን ናቸው የሚለውን ነው። ማቴማቲካል ፕሩፍ ደግሞ ያላቸውን እሱን ምን ያለን ማለት ነው። ቻፕተር 4 ላይ ግን እነዚህን አሰምፕሽኖች ቫዮሌት ስናደርግ ሊመጡ የሚችሉ ችግሮችን ደግሞ ኢን ዲቴል የምናይ ነው ማለት ነው። ሶ የመጀመሪያው አሰምፕሽን ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል ነው right? ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል። ሶ ሊኒየሪቲ ስንል ሊኒየሪቲ ኢን ፓራሜትር ማለታችን ነው right? ሊኒየሪቲ ኢን ፓራሜትር ማለታችን ነው። ማለትም አልፋ እና ቤታ ሊኒየር ናቸው ማለታችን ነው right? ሶ ኤክስ እና ዋይ ሊኒየር ሊሆኑ ይችላሉ ነን ሊኒየር ሊሆኑ ይችላሉ right? ነን ሊኒየር ሊሆኑ ይችላሉ። አልፋ እና ቤታ ግን ሊኒየር ናቸው የሚል አሰምፕሽን ነው ማለት ነው። የመጀመሪያው አሰምፕሽን ነው። The classicals assume that the model should be linear in the parameter regardless of whether the explanatory and the explained variables are linear or non-linear right? So independent እና dependent variable determined እና determinant explained እና explanatory variableዎቹ ሊኒየርም ሊሆን ይችላሉ ነን ሊኒየርም ሊሆን ይችላሉ right? ፓራሜትሮቹ ግን አልፋ እና ቤታ ግን ሊኒየር መሆን አለባቸው ነው right? ሊኒየር መሆን አለባቸው ነው። This is because if the parameters are non-linear, it is difficult for estimation right? It's difficult for estimation. ሁለተኛው x values are fixed in repeated sampling right? X values are fixed in repeated sampling. So values taken by the regressor x are considered fixed in repeated sampling. So ምን እያልን ነው ማለት ነው x right? x non-stochastic variable ነው ማለት ነው right? non-stochastic variable ነው ወይ ደግሞ predetermined የተደረገ ነው ወይ ደግሞ እኛ የምንፈልገው the expected values of the dependent variable given the independent variable ነው ማለት ነው given the independent variable ነው። So ለዛ ነው እዚህ ጋር the values taken by the regressor x are considered as fixed in repeated sampling. More technically, x is assumed to be non-stochastic or it is assumed to be deterministic. So we have to be certain about the values of x. In other words, x is assumed to be known with certainty. So what all this means is that our regression analysis is conditional regression analysis. That is a conditional on the given values of the regressor or the regressors, right? ከአንድ በላይ explanatory variable ካለ ማለት ነው። So we are looking for the expected values of the dependent variable given the independent variable. So if that is the case, the independent variable must be non-stochastic, must be deterministic, right? We should know the values without certainty ማለት ነው። ስለዚህ ሁለተኛው assumption x values are fixed in repeated sampling ነው ማለት ነው። ሶስተኛው assumption zero mean values of the disturbance ወይ ደግሞ the error term ነው። zero mean values of the disturbance or the error term ነው። so ቅድም ስካተር ፕሎት ላይ እንዳየነው ከላይኑ ዲቪዬሽኑ እንዳለ ኢረር ነው። ያ ኢረር ፖዚቲቭ ሊሆን ይችላል ከላይኑ በላይ ከሆነ ኔጌቲቭ ሊሆን ይችላል ከላይኑ በታች ከሆነ።
So that is given the values of x, the mean or the expected values of the disturbance term is 0. So technically the conditional mean values of the error term is 0. ወይ ደግሞ symbolically እዚህ ጋር እንደተቀመጠው the expected values of the error term is equal to 0 for all i's observations. ወይ ደግሞ the expected values of the error term given xi, right? x ያው independent variable ነው ብለናል. So the expected values of the error term given xi is equal to 0 ነው ወይ ደግሞ mean error average error 0 ነው. ኔጌቲቭ ኢረሮቹ በፖዚቲቭ ኢረሮቹ ካንስል አውት ይሆናሉ. ሶ አቨሬጅ ኢረሩ ሚን ኢረሩ 0 ነው ሚል አሰምፕሽን አለን ማለት ነው። ሶስተኛ አሰምፕሽን ነው። ነገር ግን አራተኛው አሰምፕሽን እና አምስተኛ አሰምፕሽን ከማየታችን በፊት ስድስተኛ አሰምፕሽን ከማየታችን በፊት ከስታቲስቲክስ ፎር ኢኮኖሚክስ ወይ ደግሞ ከስታቲስቲክስ ክላሳችሁ ከዚህ በፊት ከነበለው ማስታወስ ያለባችሁ ነገር አለ። ምክንያቱም ቀጣይ የምናወራው ስለ ቫሪያንስ ስለሆነ ስለ ኮቫሪያንስ ስለሆነ ስለነዚህ ነገሮች ደግሞ ዝም ብለን አሰምፕሽኖችን ብቻ ብናወራ እናንተ ማታስታውሱት ከሆነ ችግር ስለሚሆን እነሱ ሪቫይዝ አድርገን እናርባለን ማለት ነው። So what is variance? So variance refers to the spread of data set around its mean, right? Its mean value. So deviation ነው የሚለካለን ከሚኑ ከአቨሬጁ እያንዳንዱ ኦብዘርቬሽን ያለውን distance ደግሞ የርቀት ነው የሚለካልን ማለት ነው። So it is a measurement used to identify how far each number in a data set in its form is from the mean, right? From the mean ስንል ከአቨሬጁ ማለት ነው። ከአቨሬጁ ምን ያህል ዲቪዬሽን ያለው በምን ያህል ነው የሚርቀው so እንዴት ነው ስፕሪድ የሆነው ዳታው right የሚለውን ነገር ነው የሚያሳየን variance. So a variance a value of 0 represents that all of the values within the data set are identical. So ቫሪያንሳችን 0 ከሆነ ቫሪያንሳችን 0 ከሆነ ለምሳሌ x1 ከሆነ በx1 ስር ያሉ ቫልዩዎች እንዳለ እኩል ናቸው ማለት ነው። የሁሉም ኦብዘርቬሽን እኩል ነው ማለት ነው። so ሚኑም ዘ ሴም ነው ምንም አይነት ዲቪዬሽን የለም ማለት ነው። እዚህ ጋር ያለው ያን ነው a variance value, right? A variance value of 0 represents that all of the values within the data set are identical, while all variances that are not equal to 0 will come into the form of positive number, right? A positive number. ነገር ግን ከ0 ውጪ ከሆነ ፖዚቲቭ ነምበር ነው የሚሆነው ምክንያቱም ስኩዌር ስለምናደርገው right? So ኔጌቲቭም ስኩዌር አደረጋችሁ ፖዚቲቭ ነምበርም ስኩዌር አደረጋችሁ at the end of the day የምታገኙት ሪዛልት ፖዚቲቭ ነው። So a large variance means that the number in a set are far from the mean, right? And each other. So large variance አለ ማለት ከአቨሬጁ በጣም ከፍተኛ ዲቪዬሽን አላቸው እርስ በእርስም እንደገና ደግሞ ዲቪዬሽን አለ ወይ ደግሞ ተራርቀው ነው ያሉት ማለት ነው። So small variance means that the number are close together in value, right? So variance ትንሽ ነው ማለት ደግሞ ኦብዘርቬሽኖቹ ያላቸው ቫልዩ ያላቸው ቁጥር የተቀራረበ ነው ማለት ነው። So mathematically በዚህ መንገድ ነው statistically በዚህ መንገድ ነው variance ሜጀር የምናደርገው summations of x minus እዚህ ጋር mu ምንላት እዚህ ጋር ሚን ለማለት ነው ፖፑሌሽን ሚን ሲሆን ነው ይሄ so sample ከሆነ x ባር ይሆናል ማለት ነው square over n አለን ማለት ነው። So in this form x represents the individual data points, mu represents the mean of data points and n represents the total numbers of data points. So እቺ ኢረር ተርም ሳትሆን mu ናት ወይ ደግሞ ሚን ብላችሁ መውሰድ ትችላላችሁ right? ሁለተኛ ማወቅ ያለብን ስለ ኮቫሪያንስ ነው። አራተኛውን አምስተኛውን ስድስተኛውን አሰምፕሽን ከማውራታችን በፊት ማለት right? So covariance provide insight into how two variables are related to one another, right? To one another. So more precisely ለማየት ያህል covariance refers to the measures of how two random variables two random variables in a data set will change together, right? Change together. So a positive covariance means that the two variables at hand are positively related and they move in the same direction, right? ለምሳሌ አንደኛው ወደ ቀኝ ከሄደ ሌላኛው ወደ ቀኝ ነው የሚሄደው ማለት right? ፖዚቲቭ አንደኛው ፖዚቲቭሊ እየጨመረ ከሄደ ሌላኛው ፖዚቲቭሊ ነው የሚሄደው ኔጌቲቭ ደግሞ ከሆነ ኔጌቲቭ ነው የሚሄደው ማለት ነው። So a negative covariance means that the variants are inversely the variables are inversely related, right? አንደኛው ፖዚቲቭሊ ሲሄድ ሌላኛው ኔጌቲቭሊ ነው የሚሄደው ማለት right? ኔጌቲቭሊ ነው የሚሄደው ማለት ነው። So in short covariance refers to the measures of how two random variables in a data set will change together የሚለውን ነው የሚያሳየን ማለት ነው። ማን ኮቫሪያንስ So
ኮቫሪያንስ በዚህ መንገድ ነው የሚሰራው በሁለት ቫሪያብሎች መካከል ነው ለምሳሌ ኮቫሪያንስ ኦፍ x and y ስንል ሰሜሽንስ ኦፍ i30 from 1 up to n ስንል ያው ሳምፕል ሳይዛችንን ነው ሜንሽን ያደረግን ያለ ነው xi minus x bar ያው ሚን ማለት ነው right so x bar ስንል ያው ታስታውሳላችሁ መቼም x bar ስንል አቨሬጅ ወይ ደግሞ አማካይ ማለታችን ነው so x bar ማለት x bar is equal to summations of x over n ነው ማለት ነው right x bar y barም ስንል እንደዛ ነው right y bar ስንል mean of y ማለታችን ነው it is equal to summations of y over n ነው ማለት ነው so anyways covariance between x and y is going to be summations of i30 from 1 up to n xi minus x bar yi minus y bar over n minus 1 n ያው numbers of ሳምፕላችን ነው የሚያሳየው ማለት ነው ስለዚህ ቫሪያንስ እና ኮቫሪያንስን አወቀን ሶ አሰምፕሽኖቹን መቀጠል እንችላለን ማለት ነው ሶ ከዚህ በፊት ሶስት አሰምፕሽኖችን አይተናል ምናልባት ሪማይንድ ታደርጉ ወደኋላ ተመልሰን ሪቫይዝ ማድረግ እንችላለን ሶ ሊኒየር ሪግሬሽን ሞዴል በፓራሜትራቸው ሊኒየር ናቸዋል x values are fixed non-stochastic ነው deterministic ነው ወይ ደግሞ certain ስለ value certain ማለታችን ነው በኋላ ደግሞ የምናየው ሌላ assumption አለ ከx ጋር የተያያዘ እዛ ጋር ደግሞ እንመለሳለን ሶ የመጀመሪያው ምንድነው ያልነው linear regression model ብለናል ሁለተኛ ላይ x values are fixed repeated sampling ብለናል ሶስተኛ ላይ zero mean values ብለናል ሶ ከዛ በኋላ variance እና covariance አየን ማለት ነው variance እና covariance አየን በመቀጠል አራተኛው assumptionአችን ስለ homoscedasticity ይሆናል ማለት ነው homoscedasticity so given the values of x the variance of the error term is the same for all observations right given the values of x the values of the independent variable right so the variance of the error term so variance ምን እንደሆነ እንግዲህ ቅድም አውርተናል so ከሚኑ ያለው deviation right ያለው ርቀት እና በቫሪያብሎቹ እርስ በርስ ደግሞ ያላቸው መቀራረብና ርቀትን ነው ኢንዲኬት የሚያደርገው variance so given the values of x the variance of the error term is the same for all observations right for all observations so for all values of x for all values of x the variance of the error term is constant or the error term will show the same dispersions around their mean or the mean of the error term right so this constant variance is called homoscedasticity so homoscedasticity so homo የሚለው ያው ዩኒፎርም አይደንቲካል ሲሚላር የሚለውን ሊተካል ይችላል so የዚህ ተቃራኒ ከሆነ ደግሞ heteroscedasticity ይሆናል ማለት ነው heteroscedasticity ይሆናል so ለዚህ ማቴማቲካል ፕሩፍ አለን እዚህ ጋር ምናልባት እሱን ማየት እንችላለን so var of the error term አለ is going to be the expected values of ቅድም ቫሪያንስን ሰራ አይታችኋል እዚህ ጋር አሁን ኤክስፔክትድ ያደረግነው summations over n ካደረጋችሁት ያው by default mean ስለሆነ ነው right ስለዚህ expected ስንል ያው mean ማለታችን ነው expected values of bracket አለን close bracket u the error term minus the expected values of the error term square አለን ነገር ግን ቺ expected values of the error term 0 ናት right ቅድም የመጀመሪያው assumption ሁለተኛው assumptionአችን sorry ሶስተኛው assumptionአችን ማለት ነው right ሶስተኛው assumptionአችን ምክንያቱም የመጀመሪያው assumptionአችን linearity in parameter ነው ሁለተኛው assumptionአችን x non-stochastic መሆኑን ያየነው right in repeated sampling fixed መሆኑን ያየነው non-stochastic deterministic መሆኑን ያየነው so ሶስተኛው assumptionአችን the expected values of the error term 0 ነው ያለው right ስለዚህ ይሄ by default 0 ይሆናል ማለት ነው right 0 ይሆናል ማለት ነው by default so ምን እናገኛለን the expected values of the error term square ይሆናል ማለት ነው so expected values of the error term 0 ነው ስኩዌር ግን ስናደርገው ኔጌቲቭ ቫልዩ በፖዚቲቭ ቫልዩ ይጣፋል ማለታችን ነው ምክንያቱም ስኩዌር ካደረግነው ኔጌቲቮቹም ፖዚቲቭ ይሆናሉ ፖዚቲቭም ያው ፖዚቲቭ ነው ሶ ኤረር ስኩዌሩን ማግኘት እንችላለን ስለዚህ ኤክስፔክትድ ቫልዩስ ኦፍ ዘ ኤረር ስኩዌር እናገኛለን ማለት ነው ኤክስፔክትድ ቫልዩስ ኦፍ ዘ ኤረር ስኩዌር እናገኛለን ሶ ሲግማ ስኩዌር ነው ማለት ነው ኮንስታንት ነው ስለዚህ ሆሞስኬዳስቲ አሰምፕሽን ነው ማለት ነው ሶ ይሄ ቫዮሌት ከተደረገ ሄተሮስኬዳስቲ ይባላል እሱ የሚያመጣውን ኢምፓክት ደግሞ ቻፕተር 4 ላይ በዝርዝር እናያለን ነው ሶ
እስካሁን ድረስ ያየናቸው እነዚህን አራት አሰምፕሽኖች ላይ ቤዝ አድርገን አንዳንድ ነገሮችን ማለት እንችላለን። So the disturbance term, the error term is normally distributed, right? The disturbance term is normally distributed with zero mean and constant variance ማለት እንችላለን, right? So the disturbance term is normally distributed with zero mean and constant variance. ምክንያቱም the expected values of the error term zero ነው ብለናል, right? ቫሪያንሱ ደግሞ ሲግማ ነው ብለናል፣ ኮንስታንት ነው ብለናል። ስለዚህ the expected values of the error term so zero ነው ካለን ቫሪያንሱ zero ነው ካለን so the error term is normally distributed with zero mean and constant variance ማለት እንችላለን ማለት ነው። ሌላ ማለት እንችላው randomness of the disturbance term randomness of the disturbance term so disturbance term stochastic ነው random ነው so any value ሊኖር ይችላል ማለት ነው right positive ሊሆን ይችላል we don't have any positive ሊሆን ይችላል negative ሊሆን ይችላል at same time ደግሞ zero ሊሆን ይችላል right zero ሊሆን ይችላል so positive deviation ሊሆን ይችላል negative deviation ሊሆን ይችላል ወይ ደግሞ ምንም ፖፑሌሽኑ ሳምፕሉ የአክቹዋል ዳታ የሰበሰብነው ሃይፖቴሳይዝ ያደረግነው ወይ ደግሞ ሪግሬሽን ላይም ላይ ያለው እኩል ሊሆን ይችላል right so the error term or the disturbance term is random right random so we have randomness of the disturbance term so the error term is assumed to be random so it can take either positive value or negative value or zero ማለት ነው so ወደ አምስተኛው assumption need so no autocorrelation between the disturbance term no autocorrelation between the disturbance term right so this means that values which the random term assumed in one period does not depend on the value which is assumed in any other period right so algebraically ለምሳሌ covariance of ui እና uj right i እና j እኩል አድርገን ብለን assume አድርገን ui እና uj ብሰሩ ያው covariance ፎርሙላ ቀደም አስቀምጠናል so expectation ስንል expected ስንል summations over n mean ማለታችን ነው right in other words so ui minus expected of the error term ነገር ግን ይሄ by default 0 እንደሚሆንም እናውቃለን ይሄም by default 0 እንደሚሆን እናውቃለን so we'll get expected values of ui እና uj እናገኛለን which is equal to 0 right which is equal to 0 so no autocorrelation between the disturbance term ወይ ደግሞ the error term the stochastic term ማለታችን ነው ማለት ነው right the stochastic term ማለታችን ነው ስድስተኛው zero covariance between the error term and the independent term right zero covariance between the error term and the independent term so the disturbance term and the explanatory variable so this means there is no correlation between the random variable and the explanatory variable so if two variables are unrelated their covariance should be zero right ሁለት ቫሪያብሎች unrelated ከሆኑ ኮቫሪያንሳቸው 0 ነው so assumption ይላል zero covariance between the error term and the explanatory variable ወይ ደግሞ independent variable ማለታችን ነው so እዚህ ጋር covariance of x independent variable እና u the error term እና expected values of xi minus mean of x ማለታችን ነው right እዚህ ጋር x አለን ይሄ ደግሞ mean of x ማለት ነው in other words right u error term አለን ይሄኛው ደግሞ the mean of the error term ማለት right so the mean of the error term ይሄ by default 0 ነው የሚሆነው right by default 0 ነው የሚሆነው so if that is the case ሁለተኛው ስቴትመንት ይኖራል ማለት ነው እዚህ ጋር ያለው ስቴትመንት እናገኛለን given that the expected values of the error term is equal to 0 right the expected values of the error term 0 ስለዚህ ወደዚህኛው ስቴትመንት እንመጣለን ምክንያቱም the expected values of the error term is equal to 0 ነው right the expected values of the error term is equal to 0 ነው so አሁንም 0 times any number right 0 times any number is 0 so him cancelled out ይሆናል ማለት ነው right 0 times any number is 0 so we left with what the expected values of xi ui ይቀርናል ማለት ነው again ደግሞ xi ምንድነው ብለናል ቅድም xi is non-stochastic ነው ብለናል deterministic ነው ብለናል right so xi fixed ነው ብለናል right fixed value ነው ስለዚህ factor out ማድረግ ይቻላል so the expected values of the error term ይቀርናል ማለት ነው so the expected values of the error term ደግሞ 0 ነው so at the end of the day covariance of the independent variable right
covariance of the independent variable and the error term is equal to 0 ነው ማለት ነው right covariance of the independent variable and the error term is equal to 0 ነው ማለት ነው ሰባተኛው assumption the numbers of observation n must be greater than the numbers of parameters to be estimated right the numbers of observation n must be greater than the numbers of parameters to be estimated so numbers of parameters determine የሚደረገው በnumber of explanatory variable በnumber of independent variable በnumber of determinant variable right determinant variable so alternatively the numbers of observation n must be greater than the numbers of explanatory variable ተብሎ የተቀመጠው ለዛ ነው so from a single observation there is no way to estimate two unknowns alpha and beta so አንድ observation ካላችሁ ለምሳሌ intercept እና slope የምታገኙበት ወይ ደግሞ estimate የምታደርጉበት ምንም አይነት way አይኖርም right at the end of the day በነገራችን ላይ አልፋ እና ቤታን estimate ማድረግ አይደለም የምንፈልገው ቤስት የሆኑትን አልፋ እና ቤታን estimate ማድረግ ነው የምንፈልገው econometrics ላይ so we need at least two pairs of observation to estimate two unknowns so ቢያንስ ሁለት ያስፈልገናል ማለት ነው so the numbers of observations n must be greater than the numbers of parameters to be estimated so ለምሳሌ n observation ካለን number of explanatory variable ደግሞ በk determined denote የሚደረግ ከሆነ right so numbers of observation must be greater than the numbers of parameters so n represents numbers of observation and k represents the numbers of independent variable right independent variable ስለዚህ n must be greater than k so the numbers of observation n must be greater than the numbers of parameters to be estimated የሚል assumption አለ ማለት ነው assumption number 7 assumption number 8 is variability in x value right variability in x value ቅድም x repeated sampling ላይ constant ነው ብለናል fixed ነው ብለናል right constant ነው ሳይሆን fixed ነው ብለናል right repeated sampling ላይ ምን ለማለት ነው እዛ ጋር የፈለግነው non-stochastic ነው ለማለት ነው የፈለግነው right deterministic ነው random አይደለም ነው ያልነው እዚህ ጋር ደግሞ አሁን 8ኛ ላይ variability in x value so the x value in a given sample must not all be the same so ቀደም ወደ ኋላ ተመለሽ ሪቫይዝ አደረግ እንደው ኦርደራቸውን ሚስ አድርጌ ላሳስታችሁ ነበር right so ሁለት የሚቀራረቡ ግን የተለያዩ assumptions አሉ ቶታሊ የተለያዩ assumptions so መጀመሪያ assume ያደረግነው assumption አለ ወደ ኋላ እንመለስና ኮንፊውዝ እንዳትሆኑብኝ good እዚህ ጋር ያሰብነው ሁለተኛ ላይ assume ያደረግነው assumption አለ x values are fixed and repeated sampling x values are fixed and repeated sampling ስንል non-stochastic ናቸው ነው ያለው right non-stochastic ናቸው in other words x is assumed to be known with certainty ነው ያለው the x value random አይደለም so our intention is to find or to determine the values of y which is a dependent variable given the independent variable so x given ነው right ስለዚህ it is non-stochastic it is deterministic ነው ሁለተኛ ላይ ያለነው ስምንተኛ ላይ ግን ያለነው ደግሞ ከሁለተኛው ጋር የሚጋጭ አይነት assumption አለ right ከሁለተኛው assumption ጋር የሚጋጭ assumption አለ ራሱን ይችላል ሌላ assumption ነው variability in x ነው የምሰበስቡት observation ለምሳሌ x variable ካላችሁ x1 variable ካላችሁ ለምሳሌ income ከሆነ በዛ ስር ያለው questionnaire ከሆነ ለምሳሌ ያስሞላችሁ ያላችሁት ያንን questionnaire የሚሞሉ ሰዎች እንዳለ ተመሳሳይ income ያላቸው መሆን ይለባቸው right ቫሪ ማድረግ አለበት መለያየት አለበት right ወይ ደግሞ እድሜ ከሆነ ያስሞላችሁ ያላችሁት የሁሉም እድሜ አንድ አይነት መሆን የለበትም ዩኒፎርም መሆን የለበትም so the x values in a given sample must not all be the same technically var of x must be finite positive number ምክንያቱም አንድ አይነት ከሆነ የሁሉ ሚናቸውም ያው ነበር ነው የሚሆነው ማለት ነው ለምሳሌ የሁሉም ተሰበሰባችሁት ከ5 ሰው ቢሆን የአምስቱም ሰዎች እድሜያቸው 20 ቢሆን አቨሬጁ 20 ነው ማለት right አቨሬጁ 20 ነው ማለት ደግሞ ከያንዳንዱ ሰው ላይ አቨሬጁን ብትቀንሱ የምታገኙት ሪዛልት 0 ነው so ቫሪያንሱ 0 ይሆናል ማለት right ቫሪያንሱ 0 ይሆናል
So technically var of x must be a finite positive number. ስለዚህ ዩኒፎርም ካልሆነ ግን ፖዚቲቭ ነበር ይሆናል። ኔጌቲቭም ቢሆን ፖዚቲቭም ቢሆን ስኩዌር ስለምናደርገው ሰም ፖዚቲቭ ነበር እናገኛለን ማለት ነው። ሶ ይሄ አሰምፕሽን ነው የሚለው ቫሪያቢሊቲ ኢን ኤክስ መኖር አለበት ነው። ቫሪያቢሊቲ ከሌለ ዩኒፎርም ከሆኑ አይደንቲካል ከሆኑ var of x 0 ነው። So if xi is equal to x bar, it is impossible to estimate the parameter because the variance will become 0, right? እኩል ከሆኑ ማለት ነው። So variability ያስፈልጋል ነው። at the end of the day ደግሞ estimate ልናደርግ ነው። So ዳታም ስንሰበስብ ለእያንዳንዱ ቫሪያብል ስር የምንሰበስበው ዳታ ቫሪያቢሊቲ ኖረው ይገባል ማለት ነው። ስምንተኛው አሰምፕሽን ነው። ዘጠነኛው አሰምፕሽን the regression model is correctly specified. So ሞዴላችን correctly specified መሆን አለበት። So ይሄን ብዙ ማብራራት ላይ ተጠበቀኝ ይችላል። So alternatively there is no specification bias or error in the model used in the empirical analysis. So some important questions that arises in specifications of the model include the following. What variable should be included in the model? So ምን variable ነው include ማድረግ ያለብን? So omitted variable bias እንዳይኖር ማለት ነው። Right? What is the functional form of the model? So functional form ሙሉን ኮንሲደር ማድረግ ያለብን። So የመጀመሪያው assumption አለ linearity in parameter ያለው ለምሳሌ right? So what are the probabilistic assumptions made about the independent variable, the dependent variable and the error term የሚለውን ነገር ኮንሲደር ማድረግ ያለብን። So ዘጠነኛው assumption ምንድነው የሚለው ማለት ነው? Regression model is correctly specified, right? So regression model correctly specified መሆን አለበት ነው። የመጨረሻውና አስረኛው assumption there is no perfect multicollinearity, right? So ቅድም covariance between the independent variable, right? The independent variable and the error term is equal to 0 ነው ብለናል, right? 0 ነው ብለናል። እዚህ ጋር ደግሞ ምንድነው እያልን ያለነው? there is no perfect multicollinearity። ለምሳሌ ሞዴላችን ላይ ከአንድ በላይ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ሊኖር ይችላል right? ከአንድ በላይ ለምሳሌ y is equal to right? alpha plus beta 1 x1 plus beta 2 x2 ሊኖር ይችላል right? x2 ሊኖር ይችላል። ያው መጽሐፉ ጽሁፍ ምናልባት በደንብ ላይ ታይ ይችላል። beta 2 x2 ሊኖር ይችላል plus the error term ሊኖር ይችላል ማለት right? plus the error term ሊኖር ይችላል። So እዚህ ጋር ምንድነው አስ የምናደርገው ማለት ነው? x1 as a function of x2 ወይ ደግሞ x2 as a function of x1 linearly perfectly express መደረግ መቻል የለባቸው right? There is no perfect linear relationship among the explanatory variables. So x1 is equal to right? a plus b x2 አይነት ሪሌሽንሺፕ መኖር የለበትም right? እንደዚህ አይነት ሪሌሽንሺፕ ካለ ሁለቱ ቫሪያብሎች ፐርፌክትሊ related ናቸው ማለት right? perfectly related ናቸው። x can be expressed as a function of x1 can be expressed as functions of x2 and x2 may be expressed as a functions of x1. So perfect linear relationship አለ። So እንደዛ ከሆነ እነዚህ ስሎፕ ፓራሜትሮች ቫልዩአቸው ትክክል መሆኑ አጠራጣሪ ነው የሚሆነው። እንዲቴል ደግሞ ቻፕተር 4 ላይ እሱን የምናየው የሚሆነው። So የመጨረሻው assumption there is no perfect multicollinearity ምን ከሆነ multiple linear regression ከሆነ ምክንያቱም እዚህ ጋር እንደምታዩት ከአንድ በላይ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ነው ያለን። So x1 አለን እዚህ ጋር ደግሞ x2 አለን right? So ሁለት ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል አለ ማለት ነው። So ይሄን assumption የምንጠቀመው ከአንድ በላይ ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ካለን ነው ማለት ነው። That is there is no perfect multicollinearity right? multicollinearity. So በዚህ ሌክቸር ቪዲዮ እዚህ ጋር እናቆማለን። So በቀጣይ የዚህ ቻፕተር ዋና ኮር የሚባለው ፓርት እናያለን ማለት ነው። ሜተድስ ኦፍ ኤስቲሜሽን በዋናነት ሁለቱ ሜተዶች እናያለን። ሜተድ ኦፍ ኦርዲናል ሊስት ስኩዌር እና ሜተድስ ኦፍ ሞመንት እናያለን ማለት ነው። ትንሽ ማቴማቲክ ነገሮችን ለመጻፍ አመቺ አይደለም የሚሰራበት ሁኔታ። ሶ በዚህ ከሚመቸን ከሆነ በዚሁ ለመስራት እንሞክራለን። አለበለዚያ ግን በማርከር እና በወረቀት አድርገን በደንብ ለእናንተ በሚታይ መልኩ በጣም ቀላል የሚባለው ፓርት
ግን ደግሞ በጣም ጠቃሚ የሚባለው ፓርት ይሄ ኤስቲሜሽን ነው ራይት ሶ በሚቀጥሉት ቀናቶች ውስጥ ቀጣዩን ቪዲዮ ምን ለቅላችሁ ነው የሚሆነው ኤስቲሜሽኑን methods of least square እናያለን በሜትድ ኦፍ ሙቭመንት እናያለን እንዴት ነው አልፋ የምናገኘው እንዴት ነው ቤታ የምናገኘው ኢረር ተርሙ እንዴት ነው ካልኩሌት የምናደርገው ቫሪያንሱን እና ሌሎቹንም እናያለን ማለት ነው ከእናንተ የሚጠበቀው እንደተለመደው አስተያየታችሁን መስጠት ላይክ ሼር ማድረግ ሊንኩን ደግሞ በዋናነት ለጓደኞቻችሁ በተለያየ ዩኒቨርሲቲ ለሚገኙ ጓደኞቻችሁ ማካፈል ነው ማለት ነው አመሰግናለሁ ሰላም ሁሉ